Okay, Mui e motle wa Sesotho Sermons and Programs. Re ya o dumedisa tsatsi la kajeno re le moifo wa Sesotho Sermons and Programs. Re na le moruti wa rona kajeno, moruti Tsietsi Morake, ke yena a tlotla a re fepa bakeng sa letsatsi la kajeno. Sehloho sa se bua ka Jesu le sefofu sa Jericho. Mme moruti wa ka ke kopa o dumedise babuhi, o dumedise mmuhi ya buileng ditaba tsena e ka ba Facebook kapa YouTube. Ke a leboha moholo wa ka ke kopa ho le dumedisa babuhi bohle ba lenaneo lena la dithero tsa Sesotho letsatsing la kajeno. Ke boela hape le wena ntate ke o dumedise moholo wa ka letsatsing la kajeno pele re ka ra qala mosebetsi wa rona wa ho kena ditabeng tsa rona tsa letsatsi la kajeno. Mme ke re morena Jesu a re etseng hantle ha re tla tswela pele re tlo la ho utlwa molaetsa ona. Ke a leboha. Ke a leboha moruti wa ka, ha o so o bokile dikgomo ke kopa he re be se re nyamisa dihloho tsa rona thapelong. Ntate wa rona ya mosa ya lerato ya mahodimong, re a o boka le ho rorisa le ho phamisa boholo ba hao letsatsi la kajeno. Mohlanka wa hao ke yona ntate yo mo kgethetseng hora ena ho tla bua le rona hohle mo re leng dibakeng tse fapakaneng, hore molaetsa wa hao ntate o tlo re fetole ruri e le hore re tle re lokele mmuso wa hao o tlang haufinyane. E ba le yena e ba le rona ka tsela e tshwanang, itlotlise ka lebitso la Kreste Morena ra kopa ra leboha. Amen. Amen. Ha re se re tsholo jwale he moruti wa ka ke kopa ke o sie le babuhi e le go tlo bo so tswela pele. Ke a leboha moholo wa ka ke kopa hore re be se re tswela pele re qala ditaba tsa rona mo hohle mo leng hona teng. Ke kopa hore ko hwehle re ke re be le wena nakonyana ena ya metsotso e se mekae ho arolelana ho utlwa hore na ebe Modimo o reng ka Jesu e ka sena le sefofu sa Jericho. Mme ke a tshepa hore re tla ya hantle le wena ho fihlelletse qetellong ya molaetsa ona. Ke kopa fela hore na ditaba tsa rona na di hlaha kae. Di hlaha mane bukeng ya Luka, kgaolo ke ya 18, temana ke ya 38 ho isa ya 43. Mme ditaba tsa teng ke kopa hore ke se ke be ka di bala, ke tle be se ke theoha hantle fela ka ditaba tsa teng, hobane se ke boletse hore na taba tsa rona na di fumaneha kae. Mme ke a tshepa hore ha o iketlile o na le nako, o tla tseba hore o ko shebe taba tsena hantle, o utlwe hore na hantle ditaba tsena na di ne di tsamaya jwang. Jwale ke batla ho bontsha fela hore pele re fihla ka hare ho ditaba tsena na re teana le Jesu a ntsa bua ka lefu la hae ho ba Kreste, ka kerekere ho ba rutuwa ba hae. Wa ba jwetsa hore o se a ya Jerusalema, mme o tla nehelwa matsohong a ba etsa dibe. Ka ona ha ntsa e ya jwalo tseleng eo e yang Jerusalema, ho na tlameha hore a fete le monana Jericho. Jwale buka ya Luka e bontsha ha Jesu pele a kena ka hare ho Jericho, o kopana le sefofu se dutseng tseleng se ntseng se kopa. Mme monna enwana o tla ithuta hore ha o bala lefankgedi tse ding di tla bontsha Jesu a kopana le monna enwa ha Jesu a etswa Jericho. Empa mona ho Luka monana monna enwana o kopana le Jesu pele Jesu a kena Jericho. Ke taba e nngwe e ka ra e shebang ka letsatsi le leng eno. Empa ntho ya bohlokwa ke ya hore Jesu o ile a kopana le monna ya sa boneng mahlong, ya bileng e le mokopa tseleng. Jwale Bibele re monna enwa itse ha ukwa hore letshwele le ntse le tsamaya le feta
o utlwa lehomohomo la batho ba fetang a sa bone jwalo. Yaba ho nyoloha thahasello ka ho yena hore na hantle ho etsahala eng, ke lerata la eng lena le ke le utlwang la monna eo ke utlwa ka utlwe ka motho batho ba feta kapa ba theoha kapa ba nyoloha kapa ba tshekala fela ke a utlwa hore hona le batho ba fetang monana ka pele ho nna. Bebele e bontsha hore yaba monna enwana a ntsa le boemong bona a ntsa ipotsa ba o a botsa o re na ho etsahalang. Yaba ha ntsa botsa hore na ho etsahala jwang, ke na le ho sheba ditemana ka tsela e nngwe hore e ka nna yaba lekgetlo la pele ha botsa hore na ho etsahalang ha ka ba fumana karabo ka ena nako ena eno, empa ba ile nna ba mo sheba fela ba re a enwa re a tseba wa tlo re kgathatsa, o tlo re botsa ka ntho tse ngata, o tlo re botsa hore na ke mang motho enwa, o hlaha kae, hobane jwale ha bone mme o sitwa ho ipotsetsa ka boyena. Empa hara nako ha ntsa a botsa a phiella hore na ho etsahalang, ho hlaha motho e mong hore ke Jesu wa Nazareta wa feta. Ke rata hore taba ena tle ke tlise ka ho wena hantle hore o tlo e shebe hore na ha o no le boemong bono o sa bone jwale ebile o le mo kopa o utlwa setjhaba se feta se bua, o no ka nna wa lebella hore na ebe kgetlong le o ka nna wa fumana batho ba ka o thusang ho fa ntho tseo wena o di lebeletseng hore ba o neya tsona na jwalo ka mehla. Empa Bebele e bontsha hore letsatsi lenono e ne le letsatsi le fapaneng le matsatsi ohle maiphihlelong a monna enwa. Jwale ntho e makatsang ke ena, ho thwe hang ha utlwa hore ke Jesu wa Nazareta wa feta, yaba o hweletsa ka lentswe le phahamileng o re Jesu morata feta nkutlwele bohloko. Jwale ho na le taba e etsahalang mono nakong eo a hweletsang a re Jesu nkutlwele bohloko, ho na le batho ba mo thibang ba reng a ka thole, mme monna ena o hana o thola, o hweletsa ho Jesu wa Nazareta hore a mo utlwele bohloko. Ho na le ntho e ke fumana mona ke ya hore batho bana ha ba mo jwetsa hore Jesu wa Nazareta wa feta, ha ba ka ba mo jwetsa hore ke monna ya ka o thusang, ke monna ya ka o fang ntho eo a ka o fodisang, ke monna ya ka tlang ka bohloki ba hao. Empa hona ba o ruta hore ha e sa le monna enwana a ntse a utlwa ka hore Jesu ke monna ya ka tsebang ho thusa, le hore hona le monna e thweng ke Jesu ya dulang kae o ratelwa ke bongata, monna eno kile ka thusa mang, monna eno he ha o ka wa mmona taba tsa ho di tla loka. Ke ntho e tshwanang fela la ha o ka wa utlwa ho thwe ngaka e teng e phekola ntho e itseng, e teng ka o thusa ka ntho e itseng, haholo ha ona le bothata ba ntho eo o thusang ngaka enana e ka o thusa ka bona. Yaba monna enwana ha kgalengwelwa o a qalella, jwale o a hwelehetsa hape. Bebele re yaba o hweletsa le ho fetisisa hore Jesu morata feta nkutlwele bohloko. Ntho e makatsang ke ena ke ya hore monna enwa o ha hweletsa jwalo ba mothiba, o a tlerola ho feta, batho ba mothiba ha thole. Ke tlo ya letsatsi Bebele e bontsha hore yaba Jesu wa ema, Jesu a laela hore monna enwa a tliswa ho yena. Le monna enwa ha sa ha o kwa lentswe la Jesu le bana ba mopotile ba ne ba mothiba ba re thola o etsa lerata, Bebele e re yaba le bona ba se ba re kgothala hobane wa o bitsa. Ntho e ke batlang ho tlo e hlokomela ke ya hore ngwaneso ha o ya o lebane le Jesu, hlokomela ntho tse thweng ke batho, dibupuwa tse thweng ke batho di ka o sitisa, yaba Jesu wa feta o sa fumana ntho eo o e hlokang.
ke re ke tswele pele Moya Kgabane ke tle ke tswele pele mo ke la ka kgawa teng ke mane mo ne ke re hlokomela batho hore batho ba ka o sitisa lebelong la hao kapa leetong la hao le Kreste. Monna enwa ha o kwa thijwa ha ka ba a ema, empa o ile a tswela pele ka ntho eo a e batlang ho Jesu Kreste. Jwale ke batla hore re tle ke re hlokomele hore na hantle ho no ho etsahalang ka monna enwa ha tla monana. Number 1, Bibele ya re jwetsa hore ke sefofu. Jwale ntho eo ke batlang ho tle re shebe ke ya hore ha hona monna ya na ka tloa toropong ya ba o ya metseng in the village kwana mo senang barui, mo senang dishopo, mo senang tjhelete, mo senang dijo, mo senang eng, mo senang dikgwebo. Empa motho ye mong le ye mong le ye mong le ye mong ha a hloka o ba bona ba e tloa moo ba leng hona teng ba etla toropong. Hona wa o ruta hore Jericho e ne se sebaka fela, e ne le sebaka se neng se tshwere ntho nngwe le ye nngwe le ye nngwe le ye nngwe le ye nngwe eo batho ba hlokang ba ka ba e fumanang. Mme sefofu senana se itjwetsitse hore se tloa mo se dulang teng ha bo sona mo re sa tsebeng teng. Sa re se tla tseleng ye Jericho e le hore barui ha ba feta mono ba mo fe tjhelete. Hobane Jericho e ne le sebaka se bonalang e le sebaka sa kgwebo, sebaka se ntlafaditsweng ke ka lebaka lena re bona monna yo thweng ke Sakia e neng e le yena molekgetho wa ka hodimodimo a ne a dula hona teng. E ne se sebaka fela seo ho dulang batho ba senang letho. E ne le sebaka sa batho ba dula, e ne le sebaka seo reng ka mantswe a jwale a Senyesemane re ke sebaka seo re reng se urban, ke sebaka se urban se hlophisehileng, matlo a teng a beuwe hantle, ho na le dikgwebo tse hantle, ho na le ntho tsena kaofela tse neng re ka ra di batla ne re tla di thola ha re fihla Jericho. Yaba monna enwa wa itjwetsa hore ke a tloha ke ya mane mo e tla re ha ke fihla teng e tle re batho ha ba ntse ba feta ba tlanne ba mphe letho. Hanyane fela nke ke fapwele molekong wa Jesu ona wo Satane ho thweng a mo nkela hodima thaba a mo bontsha mebuso yohle ya lefatshe ka motsotswana fela. Ke ithutile hore thaba yena yeo Satane a nkang Jesu a mo beha hodima thaba, a mo beha ho yona, ke thaba e pela Jericho haholo. Haeba ha e ka hare ho sebaka sa Jericho, empa ke thaba e ka hare ho sebaka seo Jericho e leng ho sona. Ho thwe Satane ya ba wa mo nka mo beha moo a mo bontsha mebiso yohle. Ka nako eno no Jesu o na shebisitswe sebaka sa Jericho e le sona seo se emetseng meruo le mebuso yohle ya lefatshe. Hobane Jericho e ne le sebaka se setle ka ho fetisisa. Herota wa pele o na ntlafaditse Jericho e ileng ya repeatwa testamenteng ya kgale, ya ba wa ntlafatsa ebile o haha ntlo ya senate hona moo. Jericho e tsebana ka difato tsa dipalema, e ne e le sebaka se futhumetseng moo Herota le ba lelapa la hae ha e ne le Maria ba neng ba ya ho sona ba lo nka nako yohle ba le Jericho. Ke batla ho bontsha fela hore monna eno wa sefofu ha a tloha maneng a le teng a tla mona, o ne a dutse mono ka mokgwa o hlophisehileng a tseba hore na hobaneng ha a dutse mono. O tlile tseleng ena ya Jericho. Empa letsatsing la kajeno ho feta monna ye mong ya bitswang Jesu, ya senang ntlo, ya seng morena, ya senang boemo ka hare ho setjhaba, ke monna fela
Yeo thong o setse morao ke banna le basadi ba ntse ba tsamaya ka mora hae. Ha hona leruo, ha hona koloi, ha hona kariki, ha hona tonki. O itsamela ka maoto a hae. O a utlwa hore monna ya fetang tsatsing lena ke motho wa mohlolo. Ke fela ya bukanetsweng ke batho ba bangata. O ne a tseba hore ha e sale a thola ditjhelete, ha e sale a thola bohobe, ha e sale a thola dijo, ha e sale a thola diaparo tseleng ena ya Jericho, hobane barui ba ne ba mo fa yona. O ka ithuta le hore mane ha o thwe molekgetho, ha o thwe molefi le moprista ba ne ba tswa Jerusalema ba ya Jericho ha ba tla kopana le monna yana wa sehloho, monna yana ya utluweng ke sehloho ke dihlola. Monna yeno o ruta hore haeba ho nona dikebekwa mono, dikebekwa ha diyo in the village. Dikebekwa tse ka tsa batlang tjhelete ha diyo in the village. They move ba tloha mane mo thweng ke metseng ya bona kwana ba tla monana Jericho mo nang le tjhelete, mo ba tsebang hore batho ba tsamaya ka dipatši. Ka bommadimabe monna enona ya welwang ke toga, banna bala ba mo gagata, le yena o na le tseleng eno e yang Jericho, mohlomong sa ntse le haufinyane le Jericho kapa le haufi haholo. Lebaka la hobane dikebekwa di mo entse hampe ke hobane di ne di batla tjhelete mo tjhelete e etsuwang hona teng. Jericho ne se sebaka fela. Ba bang ba rona re dula Jericho, ha re tsebe hore re dutse mo sebaka se ho leng kotsi. Re go bolella hore tsatsing la ka jeno ho feta Jesu wa Nazareta. Jwale ha ke kgutlela ka story ka mona ka tabeng tsa sefofu senana, ho thwe monna ena ha ema o ile a lahla kobo, ya ba o ya ho Jesu. Ha fika ho Jesu o re na Jesu o re o batla ke o etsetse eng? Monna ena hore na o utlwile ka mang hore Jesu wa fodisa, hore Jesu a ka etsa eng ha re tsebe. Ha re ke kopa o mpe tjhelete, ha re kopa o mpe dijo, o re ha nke ke boele ke bone. Mohlomong nna ha ile le nna nka ba ile ka kopa hore ke kopa o mphe tjhelete, ke lapile ke kopa o mphe dijo. Empa monna enana o na tseba bohloki ba hae hore hantle bohloki ba ka ke bohloki ba hore ke bone, ke tlameha ho bona. Ya ba Jesu hore ho yena, bona tumelo ya hao e o pholositse. Ke mona mo re bonang ka mora ha ntse re bala story sena re fumanang hore ya ba monna enana o sala Jesu morao, o sala le matshwele morao, ba bonetse ba ya Jerusalem, ba ya mane ka mane ka Jericho, ba lokela Jericho. Ho na le monna mono ya bitswang Sekia ka mono, yeo Jesu a neng a lokela hore pele a fihla Jerusalema a ba kopane le Sekia. Mohlomong ke a kgola le wena bele Jesu a ka ya kae kapa kae o lokela ho kopana le wena, o na le taetsano le wena. Bebele re ya ba kena ka re ho ka dikgoro tsa Jericho, ba ntse ba rorisa modimo. Mohlomong monna ena a matha ka pele a rorisa modimo, a tlotisa modimo ka seo modimo a mo etsediseng sona, ka hore be ka jeno o a bona. Monna ya ne thweng ke Sekia ntlong ya hae ha bona le tshile le petetsane le kena monyako wa Jericho, a ipotsa hore na ebe ho etsahalang jwale. Bebele re ya ba lenyora le yatla le re ho yena, tsamaya o ko o bona hore na hantle Jesu ke mang. Mmamela hantle. Sekia ha bona batho bana ba kena ba petetsane ka hara motse wa Jericho, Sekia o na sa tsebe hore na Jesu na ke mang le hore na Jesu go fe. Ba tla mmamela hantle. Ke sengwadi se re bolellang hore Sekia o na batla ho bona Jesu, empa Sekia o na sa tsebe hore na Jesu ke o feng ha o le je. Ba fihla mo Sekia a le ngwana teng. Sekia monna enana ho thwe ka boemo a le mokgutshwanyane,
monna ya tumileng ka boshodu, ke monna ya tumileng ka ho utswetsa batho, ke monna ya gafisitseng, ke monna wa morui ya nang le dijo, ya nang le diaparo, le seaparo sa hae se fapane le sa diaparo tsa ba bang. Hopola ba Juda ha ba ne ba shebile ba le kgetho, ba ne ba bona ba etsa dibe. Ka lebaka la bokgutshwanya le monna enwana, ya ba moya o hallang wa mo jwetsa hore Sakia ntho e batlang ho e bona ke ba etsahala. Tsamaya mekgwa ya hore na o tla etsa jwang. Bebele re ha ke ta o hlokomela hore batho ba mo sitisa hore a bone Jesu, ya ba o a nahana, wa bona ntho bohlokwa ke hore o tlameha o nahane. O ska wa re jwale ke sitisehile, jwale batho ba nsitisitse, le mona batho ba ntse ba le teng. O nahana jwang ha o sitiswa ke batho ho bona Jesu, kapa o shwelella fela tje? Ba bang re kene ka ga tumelo ya bo Kriste, dikerekeng tseo re keneng ha re ntse re dutse le jwale motsu ka malapeng a bo rona. Re dutse le jwale motsu e ka sana le mesebetsing ya rona, hobane fela tumelo eo e kgethileng e hanana le tumelo tse ding. Fela potso ke hore na o inehela ho sitiswa ke batho, kapa o hlwa sefate hore o bone Jesu le ho feta? Bebele re ya ba Jesu ha ya lebile mona mo fumana, Sakia felletse ka ga le kalanyana ke mona le hodimo mane. Jesu go ho yena theo wa Sakia e ka kgona ke be moeti ntlong ya hao ka jeno. Pheletso ya story sena e bontsha hore Sakia o ile a baka, ya ba Sakia o arolana na marua ha ile batho ba tsebang rona ba qakile le itse. Ke mohlang Jesu a kokotang pelong ya hae. Hoja Sakia o la mamela batho kae hona Jericho, mo phelang batho ba nang le tjhelete, batho ba nang le maemo. Sakia a ka ba sa ka fumana Jesu. Kana go mo maemo ana lo trapa batho, tjhelete e trape batho, e hlule batho, botumo bo trape batho, ho ratwa ke batho ho trape batho, ho o qetellang o so sa tsebe hore na hantle boemo ba hao ke bofeng ho Christ. Ke a e feta taba ena, e re ke kgutlele ka mane ne ka sefofung. Ke batla ho qetella ka pale e nkileng ka e utlwa. Pale ena e re monna enwana ho no ho ena le monna motseng o mong mo ho no ho hlongwe tente ya efankgedi. Tsatsi le leng moruti tenteng eno mantsibuya a mang le a mang ha kwala sermon ya hae o na tla re na hantle le reng ka Jesu. Batho bana ba tla phamisa matsoho, ba banyebe ba kwetlile matsoho ha ba inehele. Ho no ho ena le monna ye mong ya dutseng kae yeo e sale a qala a ntsa e tla mmokeng ona. Kerekeng ya wa neng a e kena e ne le motho ya nkueng, e le motho ya thuswang ke kereke, e ne le mofutsana. Mofutsana eno wa modimo o na a tshepisitswe kerekeng mane le hore Maria ha kena re tlo rekela kobo. Jwale monna ena ha tlameha hore a phamise letsoho la hae mane dithutong mantsibuya mane ne a utlwa nnete ena ya ntate modimo e kena ka kelelong ya hae. Ho no ho hlaha taba yane ya hore hopola hore o tshepisitswe kobo, ha o tlohella kereke ena o ye o keke wa fumana kobo ena. Nthwena e mo dubile, ya mo duba
e re ha tlameha o phamisa letsoho be o hopola kobo hore jwale ha ke etsa tje ke lahla kobo yane. Batho bana ha eka ba utlwa fela hore ke se ke tluile kerekeng yane, ke se ke kena kerekeng ena, ke lahlehetswe ke kobo, ke a tseba. Pale e tswela pele e re ya ba ka letsatsi le leng le letsatsi la ho qetela, batho ba lokela ho etsa diqeto tsa ho qetela. Ya ba moreri o etsa boipiletso, ebile le lona mona ka beke tsena tse pedi ho tloha thutong ya pele ho isa thutong ya ho tloha thutong ya kajeno, ho sale le keke la hlola le nkutlwa hape. Empa ke ntse ke botsa potso e leng hore na le reng ka Jesu wa Nazareta. Ya ba o etsa boipiletso hore bohle ba inehelang ho Jesu ba tla boloka ditaelo tsa hae, ba phamise matsoho. Tsatsing leno no boipiletso ba hae bo ile ba nka nako, ntho e ka bang bo e 10 a ntsa etsa boipiletso a rena le reng. Mo le mong a qetelle a phamisitse letsoho hae ho bontsha ho amohela Kriste bophelong wa bona. Tsatsing lena qeto ile le hore na ha nke ka inehela tsatsing lena, jole monna ena hore ke la ho qetela, ebe ho tlo etsahala keng? Monna yane ne e sale a ntsa e tla ya tshepisong kubo, letsola ha ine le phahama, le theoa, le phahama, a ipholla hloho, a tibisa maikutlo, a re ile hore ha ke etsa tjenana hanga ka inehela monana ke lahlehelwa ke kubo. Uthi qetellong ya ba monna ena o etsa o hweletsa ka lentswe a sa utlwe hore batho ba mo utlwa, ya ba hore ha ke na taba hore na kubo kapa ke sena kubo kapa ke na le kubo, tsatsing lena ke amohela Kriste le morena le mophirisi wa ka. Ya ba monna enwa o phamisa letsoho la hae, wa phahama, o lahla kubo ka hlong ya hae, o amohela Jesu e le morena le mophirisi wa hae. Ngwaneso, mohlomong mo teng o nahana hore o so qetile, o nahana hore o sono wa moile Kriste kgale, o na di dilemo wa moetse. Let me tell you, ha ke o bolella hore ka nna ya ba o tlameha o mo amohele hape, ho na le mo mo lahlileng hona teng. O tshwerwe ke eng mo teng? O tshwerwe ke kubo? O tshwerwe ke batho ba o tshepisang dintho? Bahlankana kapa ba rwetsana ba tshwerwe ke banna, ba tshwerwe ke bahlankana ba tshepisang lenyalo? Wena o le motswadi o tshepisitswe ke leloko, o tshwerwe ke leloko le o tshepisitseng mafa. O tshwerwe ke monna wa hao, o tshwerwe ke mosadi wa hao, o tshwerwe ke mosebetsi wa hao, o tshwerwe ke metswalle. Lahla kubo, o amohele Kriste. Ke rata ho qholotsa letsatsing la kajeno hore sabateng sena amohela Kriste botjha. Itjhebe hantle, ska ba so latela letshwele fela, hantle ha o sa le moo o neng o ya teng ha o no qala. O so o ikimeditse ka dintho tse ngata tse o tlamehang ho di lahla. Ba bang hane re qala ho amohela tumelo ya bo Kriste, re ne re utlwa hore Jesu la ha o ka watla hona jwale, re ne re tjhesa mading a rona, re ne re tjhesa re sa tsotelle rona lefatshe na le re sheba jwang. Ka jeko nena ha o sa le jwalo, ho a bata, ho phodile, ho nkgang, ho ntho tsena kaofela. Lefatshe le re apesitse kobo ya lona ya bofutsana, mme re lahlehetswe ke pono. Ke batla ho ema le wena tsatsi, ke rapela le wena tsatsing lena. Morena Jesu ha mpa o thusa hle, le nna mpa nthusa hore ke se kebe ka ba ka mamela batho ba ya sitisa. Sefofu sena se ile sa hana ha o thuse thole. Mona yo thweng ke Sakia o ile a hana ha batho ba motshira, ya ba o fumana mokgwa hore na o tla bona Jesu jwang a hlwella hodima sefate. A le wena
o dumella batho ke rapela le wena tsatsing la kajeno. Ke kopa o phamise letso la hao mo le ngwana teng, ke batla ho rapela le wena. Modimo a re thusa hore leetong la rona le Jesu Kriste re ne re itemoe hore re ntse re hokana le Kriste, mme batho e se ka ba kgopiswa ho rona re hlole dintho tsena kaofela ka lebaka la hobane re latetse Kriste. Ke re ke rapele Modimo wa rona a lokileng ke ena ngwana wa hao Modimo a ka hallang, re bana ba hao Modimo. Ntate re kopa hore o re thusa hore re lahle tsohle tse re sitisang metswalle e fosahetseng. Ntate beng ka rona ba ra arohanyang le wena Modimo wa rona, mekgwa ya bona ntate re nene re tlose, empa re latele wena fela. Thapelo ya ka ke hore morena Jesu wa rona lokileng bohle ba sokang ba inehela ho wena Modimo, ha ba ikemisetse hore ntate ba o amele botjha maphelong a bona. Ke thapelo ya ka ntate ka lebaka la Jesu Kriste moloko wa rona. Amen. Amen. Amen moruti wa ka. Re leboha morena ka lentswe leo re le fuweng, le re kgothaletsang, le re fa matla hore haeba monna enwa o ile a thokoleha ka hare, mohlomong a sana le setshwantsho sa kubena hore na e tla ba e jwang, jwale ebile a na le mehopolo ya hore na hana ho hatsela ke ntho e jwang, mme o tlo futhumala. Empa itse ha nahana ka Jesu eo a mo boleletsweng, a utlwisisa hore eno haeba ke a etseditseng sakia ka hore le ka hore ke a etseditseng sefofu ka hore le ka hore, atjhe taba tsa ka le nna di sentse di lokile, ebile kobo ena ke bona kobo tse ngata jwale. Mme ya ba hore atjhe kobo o no kobo ke nka Jesu. Ke a kgola batho bana ba bang ba ne ba sa tsebele hore na motho yo ntse a re nka kobo ba ka phuthong ka mona, ho tseba yena hore ke tshepitswe kobo, ya ba hore ke nka Jesu. Ruri ke utlwa ile taba e bohlokwahadi e re kgothatsang hore nako di fitile tseo re neng re ya ka ho ithatela dipelo tsa rona, ke hore re nke Jesu. Amen. Mane ka nnete meso yona e se e hlahile, e hlile nako e se fedile. Ha o tjho jwalo moruti wa ka, ke lakatsa hore re lebohe ntate ka nako re fileng yona, re lebohele moifo ohle wa Sesotho Sermons and Programs, re lebohe mohi ya buileng ditaba tsena, mme se re se rapellang se seng fela ke hore ditaba tse jwalo ka ha di se di profitilwe ke monga tsona, hore jwalo ka phoka ewa e etsa mosebetsi, le tsona ha di wele ha di kgutle fela, di tle di sebetse dipelong tsa rona, mme di re hlophe, di re lokise, di re bope botjha, di re bopele mmuso hae o tlang haufinyane. Ra leboha ntate, morena o etse hantle. Ke a leboha hle moholo wa ka, e ba le tsatsi le monate le wena mmoho le babuhi hohle mo ba leng hona teng ntate. Haleluya.